Yo tengo penca y he puesto una red protectora para que ningún tiburón... Me he puesto lentejuelas y las barracudas van a las lentejuelas y yo no he caído en eso. Si lo sabe todo el mundo, hija mía, que las barracudas van a las lentejuelas, mi amor. Yo tengo penca y he puesto una red protectora para que ningún tiburón, ni ninguna barracuda, ni ninguna morena me muerda, ¿eh? A ver, Maica, solo te voy a decir que tenéis un buen seguro médico, Maica. Por favor, enseñale a la gente, miren. Agua, dice, enseñale a la gente, agua. Que se me cortan las conexiones. Pues entonces tenemos un peligro, porque si no tienes conexión puede ser que el helicóptero colapse, Maica. Estoy colapsando, sí. Ahora dice que lo quiere más alto la tía.